Public service announcement. Media release, December 30th, 2021. Kosrae Division of Public Safety. Scheduled roadblock, December 31st, 2021. Ma in etweyuck.